penaa, o Puang, rampokanni mati' olomi, ussoronganni te kamenomban pa'kaburusan to matuangki Nene' Pendi. Iamoto Puang kiparannuan dio mai tipamulanna sae lako ma'kaukuranna te kamenombangki. Den upa' nadadi lan sanganna Puang Matua Ambe', lan sanganna Puang Yesu Juru Salama'ki, sia sisola sanganna Puang Penaa Masallo' to patunduanki. Amin. Sejati yang memberikan dirinya dalam doa pada-Nya. Bila hatiku gelisah, aku salah dan lemah, karena lelah serahkan hidup dalam doa pada-Nya. Adakah hatimu susah, berbeban serta lelah? Yesus pelindung kita, naikkan doa pada-Nya. Yesus kawan yang bakat, Dia mau menghibur kita, naikkan doa pada-Nya. Kita masuk dalam doa syafaat yang dipimpin oleh Bapak Pendeta Stefanus Pelu. Pungan tu dipakaboro' lan Puang Yesu. Melo kita pasede tu penaanta sola nasang, ta siumpu' to tumampata, ta massambayang. Puang Matua, Puang to tumampaki do suruga. Puang tu liu mamase liu kaboro' lako kami mintu' panampa mala'bi'mi. Secara khusus lako kami tu miangka'mo mendadi keluargami ma'tete lan Puangki Puang Yesu. Umba tu kini sakka' sadia sola nasang umpudi umpakala'bi' ia tu nasangammi ma'ondonganna raka. Lan te wattu totemo la kinanii sola nasang sadia la urangi ia tu nasukaran alukmi, ia tu la mendadi pa'pakatana sundun lako kami sola nasang secara khusus lako ia te dona keluarga tu napebatang lembang ia te dona kamasussan ia te. Tae' kibisa umpoissanni ia te dona katuoan tu mipa'kamasean lako kaleki tanpa ullendu'i pa'tunduammi. Belanna ia te lu keluarga sola nasang tu ma'lingka mambela mandappi', pada-padamo mianta naurunganni ma'din rampo tama lan te tarampak ia te kipada-padan sola nasang umpudi umpakala'bi'komi sia la kinii sipakatana sola nasang ullendu'i kamenomban. Lan allo totemo, kamu kalena, o Puang, tu tontong la umpakatana sundunni ullendu'i pengkaranganna Penaa Masallo'mi lan lu penaanna sia ullendu'i te lu sukaran alukmi tu narangi. Denna siupa' na ma'din ullendu'i ia te lu katuoan tu mipa'kamasean lako kaleki. Rampo lako lu batang kaleki, inang tontong bangkanni la mas. Ate lu aranganakki ba'tu sinuki, tu la umpakendek pa'pudi-pudian mati' olo mala'bi'mi la mipassakke duka. Na ma'din ullendu'i ia te na pa'pudi-pudian tu la napakendek lu mati' olo mala'bi'mi. Iamo la naala penaammi. Sia la kipomaupa' duka sola nasang. Kami massambayang lan sanganna Puang Yesu tu mendadi Puang Juru Salama'ki. Amin. Diberikan kesempatan kepada jemaat Gereja Kibait Sarfat Sandale bersama hamba-hamba Tuhan di Klasis Sangalla'. Yang kedua, trio dari Puskesmas Kondoran. Yang ketiga, cucu almarhum, dan yang keempat dari keluarga. Berturut-turut disilakan. Habis. Ini. Kucingnya. Kucingnya. Kalau ini. Kucingnya. Ini. Ini. Aduh, masuk sini to. Ampona. Abu de yar murah bulan. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Namo inde bati', sayang namo dikate marintin, ubu batanga jemaat Sarpat Sandale, lupu pamalangan mirandan wai. Sisai lekomi siparuninin, simantakomi mario-rio. Malena tampe te ambe'ta, nabokoi te masukanta. Apa mura la dan pinapadi, la temerana dosa inawa, malena tampe te ambe'ta tang masaile. Apa losong malina Puang, natambai mo ia Puangta, la tama bamba suruga. Dipadingi. Pujian kepada Tuhan. Keluarga dan sidang perkabungan, mari kita siapkan hati kita untuk mendengarkan firman Tuhan. Ya, tikusia. Ya, Tuhan. Hatiku siap, ya Tuhan. Hatiku siap, ya Tuhan. Keluarga, dipahami tu kadammi, ia mibengkanni kuasa, la ullingkanni tama katuoangki, angki maupa' duka ia ke nalangi tu allo makaroenki susitu diparakko lako te tomatuangki tu ditambai. Kita ada massambayang. Amin. Kayulang lako ambo' sanggo kiamboran, rokko suleng kararatan lamai, pakatana, ma'pakilala, sia pamatoto'ki lan kapatonganan sola nasang, ngai te katuoan, guna pa'kamasean. 2 Korintus pasal 5 ayat 1 sampai dengan ayatnya yang ke-10. Karena kami tahu bahwa jika kemah tempat kediaman kita di bumi ini dibongkar, Allah telah menyediakan satu tempat kediaman di sorga bagi kita, suatu tempat kediaman yang kekal, yang tidak dibuat oleh tangan manusia. Selama kita di dalam kemah ini, kita mengeluh karena kita rindu mengenakan tempat kediaman sorgawi di atas tempat kediaman kita yang sekarang ini. Kemah ini, kita mengeluh oleh beratnya tekanan, karena kita mau mengenakan pakaian yang baru itu tanpa menanggalkan yang lama, supaya yang fana itu ditelan oleh hidup. Tetapi Allah lah yang justru mempersiapkan kita untuk hal itu dan yang mengaruniakan Roh kepada kita sebagai jaminan. Segala sesuatu yang telah disediakan bagi kita. So, itu, pindah ko na, ni tau aping dulu, eh. Dah ada ko dulu. Dah, ada ya, kasih, ya. Pintan. Dah ada, dah ada. Dah ada. Aping, oh, itu. Oh, ambil, ambil. Nah, itu. Aduh, aduh. Nggak bisa, dia. Ku amingkanni anta padan, amingkanni anta male lan mai batang rabukna tiamben, inde ambe'ta. Kitangga mairi' sola nasang. Umbara susi te ambe'ta, ba'tu siulu'ta raka, ba'tu nene'ta raka. Mate tongan lan Puang Yesu. Mate mai lan kasaranian, anta la inde raka na la ma'pan, den raka la ma'khotbah ke la tang sarani. Tongan sia raka lan Puang. Tae' raka, iatu tandai to, tae'na kita la nasang te rampo. Ma'patongan sia mereka atau sareka. Saba', o, bayungku duka pa te. Apa te kupabaikomi. Pakurre sumanga' ke dengki' susi saba' tuo siapiki'. Tamengkatoba' anta maupa'. Iake rampo duka itu allo makaruenta belanna. Mela raka, madomi' raka. Nang la palammi' tu disanga bisara sungu'. Taimo sola nasang apa mbai na ditandai bangri. Tae'pa anna den sisangmane tongan lan katuoanta. Yang kukua tae'na to sarani tu maupa'. Sebab iatonna sae tu bala sola ambe'ku ma'dadi sola kapala sillanan sinungan ke tu ambe'ku jadi sarani todakanni. Apa ianna allo Senin sae lako allo Sattu, oyoi nanai tau umpogau' kadake diokan. Nalanni awakku tu jima'. Iamo kupomatampo, saba' diannangki aka indara silandi nene'na. Iatu kipomatampo tu bati'na disanga Pong Paara, ade'. Saba' iato jima'na kaban. Diala lan mai nangka, anna aku innalai. Lisena batu. Kupakemo pissanna na te tongarang kumatumba, male manemba lo' Rante Mendurung. Lo' Danglu. Iatinde nene', den ade', tangia kadanna Puang Matua te kuadera le, pendahuluan dolo te. Den ade', naundangi Puang Sangalla', da'duai sae lo' mai disanga Pong Soi. La Parari. Kondi' taunna, bai kira-kira pada lando Pak Pendeta Thomas. Nakuami, nabetti duka, nakuami ade' tu taung kuanni ade'. Nakua, kiara katinde tauk-tauk. Lau Parari, lau Newa to Kapua. Tae' kurang marin pokari sanganna. Karena saemo kanni na rarang kanni aka na patumba kanni na saemo kanni, sadiamo kami la mate. Ia duka to sumpina, kami nannei. Nasoba lo' sillanan, na tessei tu bangala. Pasti denni jima'na io. Patalo dialan ulunna to tau, na dibata malan tampang allo tu ulunna, ditoke'. Apa nakua tu Puang kapekapuangan ade' inde Sangalla'. Apa lebengkomi te kamu anakki lo' mai sillanan ne. Nakuami, ditawarammi anan. Panakua, tabe' Puang, mbai den sia nampui kaunanta. Nala dennora, piso dapo' na te. Nakua napo mamo lebengkomi, lai pura raka te uleanna to ma'kampanalle te. Dako pong pokadangko tonganna kusa'burangko manassa. Tu diala lan mai sura' manurunna Puang lontara makaraeng na manampa. Tu disedan sarong dipatikadang ponganan lako mintu' sangtolinoan tu nene' disessoi sae lako totemo. Nakuami tonna kutanai kapekapuangan inde Sangalla'. Nene' mammiku palangan. Nakuami te tau da'dua nakua ia bari dikka' ke den to naboko nene'na lo' lu sillanan. To ulu tedong bonga, to ulu asu-asu, nasanga ulu asu-asu. Boyo disiai dikka' kaunanta ullembai rokko kaero. Ke bisai na kandi' mo kibai rokko nakuami tu Puang Sangalla' ade'. Dianangki te. O, ke ia kumua nagara-gara kata raka. O, ianna ia siara to anakku. Patorromi lo' liu, torronami lo' pangrapa'. Tongkonanna sia Pak Camat Tua. To mate Pak Camat Tua. Di siapa to batinna tu mate. Kameng kande lilana tu tedong bonga ia to ulunna. Wattu ia to natorro tu tedong bonga, ulu tedong bonga lalu ke den to dirapai tae' mo naselang kaero. Iamo kupomattua to. Apa ia tongku mengkatoba' taun 74. Kupatorroi tu mintu'na sangga kadake kipogauran sola ambe'ku ma'dadi, sola buda majelis gereja lan gerejaki. Tangiamo kupomattua to, sangadinna umbaa kasalamaran lako mintu' sangtilinoan, dikurrean sumanga', dipolean paraya, belanna kasaeanna tae' nama'pasitiro bulu. Mellao dio mai tana' Bulawan, tana' Bassi, tana' Karurung, tana' Kua-kua, naangka' nasang, natambai nasang. Puang Matua nakua male nasang komi mai kamu to dipapassaninna magasanna. Angku bengkomi kapeleoan. Ngantu Puang Matua, dio pentirona Puang Matua mintu' ma'kada tolino lanna sambona langi' narande te tana kalua'. Pada anggana dio Puang Matua. Contona, to maro to nasae tama tu lino te Puang Yesu dio Gadara. To maro te. Anna korbankanni Puang Yesu tu bai duang sa'bu. Belanna misa' to maro, apa pole kamu ke to ma'lilingan. To maro sau' kisangan bai to mamen. Nah, marasa sia ko nga'perangi, ammi battuananni saba' pantan basaki. Totemo ia to bai misa' allinna boko kella turunomi nallian bai totemo da 2 juta. Dikali duang sa'bu, allinna to maro, pira to tuang pandita? Apa miliar le? Oh, luar biasa miliaran. Anggana to maro to, apa pole tu kita sola nasang labi pole pa lako to dipokayu kalandona tondok, to dipolamba' layukna pangaleo. Saeki' natungkanan nasang Puang Yesu. Apara tu kamauparanna te to memboko'mo ke napatoni tu Puang Yesu sia kita sola nasang tu la matena. La mateki'. 70 taunna ke malambe sunga'ki'. 80 taunna ke matoto'ki', lendu' dio metoe luar biasa. Dio nasang mo to inanta tu dinai mengkarang. Puasanni dikaku ko Puang Matua. Iami na la metambamo lako aku tambai. Kita sola nasang. Barang siapa karapannamo napammantanti sanganta mando tang la tantu to. Barang siapa. Jadi anta potonganni tileleki' lammai kale iate, kale masaki-saki, kale buda padi' natammu, kale matua, kale la mate, anna den male sisola Puangta, nabengki' kale baru, kale tang la matua, kale naponnoi kamasannangan, den tipamulana natae' tampakna, iamo sae nakarangangki' Puang Yesu. Mulai lan Lantang Domba, sae langngan Buntu Joljuta. Iatu naposara' Puang Yesu, kita nasang. Kumua da tasanggang, sadino nampa'ki' katuoan tontong sae lakona. Iatongku male ma'khotbah te taun lendu', kukua iatu aku saende kampomi jolo Mamasa sia jolo umba sia kaenai pira-pira kuinna mungkunai male kukua, aku te to ratu umbaka sossoan lako kamu, mipa'nasuammo i, mipasadiammo inan. Apa Puang Yesu to ratu umbarongko. Iatu bulawan tu jolo barokomi, jolo limammi, jolo sissimmi, jolo apa senganna talingammi, situru' kada ombo', la dipolalan ia. Sala misana angga majawanna inde lino. La dipolalanri tantu iatu senga'na labi pa ianna bulawan. Iate, bawai sule lako banuammi kumua tae'ra pole anna peppai umpatoan Puang Yesu. Ia mate umpamateki' anna malimbangun sule. Umpamanassai kumua, kupengkatobai tu salana taun 74. Kusorongan dika' kaleku langngan Puang Matua. Ko Puang pakena, dolona kubali-bali komi. Totemo kukamali'mo tu kadammi, susi Paulus. Pumpung to patai lan tarungku to sarani dio. Upa dio tangnga lalan. Iate Puang Yesu mangka male mate na malimbangun sule na kendek langngan. Nakuami tu Paulus nakua, "Mindarokomi Puang tu kupakario-rio?" Nakua, "Akumo Puang Yesu, apa patarru'mi lingkamu, ammu male messa'bi menjadi sa'bingku." Rasul Paulus, tae'ra anna bagai kalena umpomate apa tang tongan, tapi umpomate apa tongan. Dolona tu nasattuan kamanaranganna. Susi aku dolona kusattuan to mai Gima, to mai Mantara sia senga-sengana kamatotoran napasigala. Tapi totemo iatu disattuan mate dio Roma. Kita takki barokona umpomate pole parayanna. Penaa Masallo', ia urrondongki', ia umbengki' kamatotoran, tatontong ma'patongan, sae lako tampak katuoanta, iake menoloki' lako Puang Yesu dako', iamo la umpa.